Horsens. Linn on ju, kus nad elavad, selline linna nimi on. Nii. Siis seal on mäed, mägedes kasvavad puud ja siis seal on järv ja ilavad neil vaad sellised loomad. Hola, somos españolas. Spain. Española. Es una cosa. Valencia is the best. The best Valencia. Ei ole mingi. Ära! Ma ei taha kanda reklaami peale jääda. Kanda siia klaami peale jääda. Saad aru, see on Euroopi. Nii lähedalt pole ma ühtegi kajakad kunagi filmi. Sule vaadab, kas kajakad. Ma ütlen sulle, mida ütles see Valencia neiu, et ma tahan ühte Eesti meest, ütles tema. Ja, ich
Dit is de hele paviljoen in Nederland met daar ook, kijk. Daar. Misschien hebben ze hier de balletjes ook wel. Ja. Gaan we even daarin, dat is ook leuk. Dort, wo ihr mit Bier getrunken habt. Ja. Es steht nicht, wo dieser Flughafen ist, aber es steht, dass die Landebahn die originale Länge hat. Selles linnaosas on 3,5 miljonit Lego detaili. Thank you.
Welcome you to Copenhagen, to Tivoli. Ta tervitab meid Kopenhaagenisse jõudmise puhul. You are a little bit late. Oleme natuke hiljaks jõudnud. Ja peame kodakas sõitma. Kuningate suvalos. Thank you.
räägid? Ma olen selle tantsusõppis kõrval. Mina või?
ja Taanimaa joon. Christina, jeg har noget orange juice fra Horses. Som jeg har. Prøv lige at se. Vil du have fag her? Ja. Hvad siger du? Det er jeg da. Det er jeg da. Ja, ja. Sie hat auch laevaga Kopenhaagenist läks Kroonasse. Kahekesi käed taskus ja mingi plussid ja pärgi küsimus. Yeah, I'm going to go to the barrel. Look what?